Le Pathien thu chu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Jona bung 1-na chang 6-a. Chuongchun lawng hotu chu a kuomah a hung a, "Aw, nanga inpa, iengtizie am a na, tho la, i Pathien ko rawh. Pathien chun ei bohmang nawna dingin a mi ngaituo rawi maw," a ta. Lalpan a thu thienghlim ei tiem chu mal hung sawm raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa mi hmangaitu, i ṭhuoina i ṭhatna kan dawng a, khawvel se tak kara Lalpa, nangma i mi la ṭhuoi a, ri ṭha naw amanih, ri se taluohai khawm hre em lovin, i ṭhuoina thar pin i min dawng thlengna kan hrilin lawm um le ropui kan ti, lawmthu kan hril che. Vawizan hun i chanchin ṭha hril dinga ruot a ka um angin a hun le hmuna ka hung ngir suok ta a, nangman i chanchin ṭha thu hi a thar takin hriltu hmur le leilia nangma hung ṭhang ngaithlatuhai po po khawma hlawkna malsawmna dawnga nangman hi kan hrilna ding hi, i chanchin ṭha thu hi hung sukhring dingin, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Le vawizan hun hi chanchin ṭha hriltu dingin ruotin ka hei um a, lawm um le ropui khawm ka hung ti a, lawm um le ropui ka ti lai zingin huphurna lien tak el khawm ka nei a. Amiruokchu tuta kum, kum 2020, kum March thla ta inthawk khan khawvela hripui nasa tak el an leng a. Sawrkar nu le pahaiin lockdown an puong a, mi tukhawm inkhawm thei ta lovin, ieng chen amani chu hi ei hang um ta zing a. Chu lai chun ka lungrila Pathienin thu a hung hril mi them em em el chu, lungrila mi dengtu chu Jona chanchin hi a nih. Jona chanchin lai hin a ren ei dit khawmin, "Aw, nanga inpa, tho la, i Pathien ko rawh," ti hi a nih. Chuleiin chun hi thu hi mi tukhawma lo ngaituo le lo sermon seng dingin Pathien hmingin ka ngen cheu a, a chunga Bible chang ei tiemna khin ei suklang ta, "Aw, nanga inpa, tho la, i Pathien ko rawh." Ei inna inthawk dam, ei innghilna inthawk dama Pathien ko hi vawizan hunin ei thu dit tak el chu a nih. Jona hun lai hin Pathien thu hriltu an vang em em el a. Chuongchun Jona chu Pathienin Ninevi khuo ropui taka thu hril dingin Pathienin a tir ta tlat el a. Nisienlakhawm Pathien thupek chu Jona hin a pawm nuom naw a. A san ni ding awma inlang chu ni dang lai khan Assuria mihai le Juda mihai hi inngei lo, inrem lo an lo ni hlak a. Chun Jona ngei khawm hi a pa thattuhai an lo ni leiin, hmelmahai ta dinga thil ṭha va thaw pek chu Hebrai mihai ta ding chun an tlawmngaina zawng tak khawm a lo nel thei. Jona ngei khawm a pa thattuhai an ni leiin a lungril ruok hi chu a sen zing ning a tih ti hi ringhla a um naw a nih. Chuongchun, chuong lai zing chun Pathienin Jona chu thu hril dingin Ninevi khuo ropui tak hin a tir ta tlat a. Chuongchun mel 2000 dana hlaa Tarsis tieng pang chun tlan hmang dai a tum ta a, a tlan hmang ta an buotsai a. Chuongchun Joppa khuoa zu fe a, Tarsis khuo pan dingin lawnga a hei fe ṭan ta a, lawng man dinghai khawm pen Tarsis pan dinghai le chun lawng hmun khata chun an fe thla ta a ti ei hriet a. Chuongchun lawnga chun an hei fe ṭan ta a. Nisienlakhawm thlipui nasa tak el chu tuisuorieta chun Lalpan an hrang tir ta a. Lawng mihai po po chu an thlaphang ta em em a. Mani pathien seng chu an ko ta a, a ti hi ei hang hriet a. Chuong lai chun Jona chu lawng sungrila chun a lo inenghil ta der el a. Lawng hotupa chu a kuoma chun, A va fe a, "Aw, nanga in pa, iengtizie am a na? Tho la, i Pathien ko rawh." Chuongchun tu lei taka chu thil ṭha naw chu a tlung am a na ti hre fel dingin aidan an san a, Jona chunga chun a tla ta a ti ei hriet a. Hi taka hin khawlai ram mi am a na ti dam an dawn a, ieng hnam am a na ti dam an indawn a. Chuongchun ama chu Hebrai mi a ni zie thuhai a hril a, Lalpa hmaa inthawka a tlan hmang a nih ti thuhai khawm a hril ta a. Chuongchun tuisuoriet hlak chu a fawn nasa deu deu el bawk si a. Chuongchun lawng mihai chun an him theina dingin a chunga chun ieng am thaw inlang tiin ama chu an indawn ta a. Ama chun tuisuorieta chun ama an pei thlak chu lawng mihai himna ding a nih ti chu a puong ta a nih ti chu ei hang hriet a. Chuongchun Jona chu an pawm kang a, lawnga inthawk chun tuisuorieta chun an pei thlak ta a. Chutaka inthawk chun tuifawnhai, thlipui nasa tak hranghai khawm chu a hung re ta a nih ti chu ei hang hriet a nih. Hi thu hin Pathien thupek pawmtuhai le pawm nawtuhai hi a ṭhat tieng ni sien la khawm, a ṭhat naw tieng ni sien la khawm, a zar ei zo theina ve ve hi a um hlak a nih. Entirna dingin Adam bawsietna leiin mi po po chu mi suol an hung ni ta a. Chuong ang bawkin ei Lalpa Isu Krista thuawina leiin mi po po chu mi fel, mi ṭha ei hung ni ta a. Chuleiin chuonga chanchin ṭha ei hril ta ang khan, Jona-in Pathien thupek a pawm naw leiin, suksuol ve lo lawnga chuonghai mi tam tak el, thlipui nasa tak el chu an tuor a nih ti chu ei hang hriet a. Awle unau, eini ringtu intihai hi tulai khawvel suolna laka hin Pathien rama rawngbawl dingin, Pathienin khawtienga fe dingin am, ieng chena rawngbawl ding am, khawtieng chena fe dingin am a ko che ti hi ei ngaituo hi nuom a um a nih. Inngaituo seng inla ei nuom a nih. Mi ṭhenkhat chu taksa fe suok a, khawvel lien lema rawngbawl ding dam, ringnawtuhai lai chanchin ṭha hriltu ding damin, ṭhenkhat ruok chu, chuongchun mani um hmuna thawlawm pe a, chuongchun tirsuoktu sin thaw ding damin, mani mission le kohran tinahai ei thei tawka rawngbawl ding damin Pathienin a mi ko seng ring um. Chun hienga a rawngbawlnahai a hin Pathien ti dan le dit danhai khawm um ngei a tih ti hi ring a um a nih. Pathien dit dan ni loa rawng ei bawl chun a thlawn a ni ding a nih ti chu hriet sa a nih. Pathien dit danhai hre ding chun ṭawngṭai tam lem ei nei a ṭul. Chun taksa fe suoka rawngbawl ding khawma kohran Pathien dit dan ieng am a na, iengtin am ning a ta ti hi ei ngaituo nuom a um a, mani dit dana rawng ei bawl chun suksuol ei ta. Ei suol pha chun ei rawngbawlpuihai le ei inkar harsatna um a ta, ei hotuhai le inkar inhrietthiem nawna tam tak khawm um thei hlak a tih. Chuongchun eini hringna ngei khawm hung inhnuoiin, buoina tuipui i chim buoiin um hlak ei tih ti chu hmu suok thei a nih. Chun fe suok thei nawhai khawma mani um hmuna kohran a ei thei tawpa rawngbawl dingin Pathienin a mi ko seng ring um. Kohran department hran hrana thuoituhai le hotuhai hin ei mawphurna sukdik thei seng inla, kohran pakhat ela khawm mi piengthar fel tak, mi ringum, mi fel, mi taima an lo um chun kohran mi pumpui a sukphur a, kohran khawm a sukhoi pha em em hlak a nih. Le Jona chanchin hin a tawpna dinga ei thupui hin hung lut ei Jona chanchin hi Pathien thupek a zawm naw leiin dit a um nawh ei ti el thei. Amiruokchu Jona chanchin hin dit a um ka tina lai a um a, chuonghai chu pakhatna chun Lalpa inthawka thlan hmang a ni ti an hriet hi dit um ei hang ti em em a nih. Eini tieng panga Lalpa thupek ei zawm nawna leia ei thlan hmangsanna hi tam tak el um a ta, chuonghai chu ieng kawng kawng am Lalpa hi ei thlan hmangsan a ti hi ei ngaituo seng ka nuom a nih. A pahnina chun tuisuoriet an pei thlak lawng mihai himna ding a nih ti hi a puong a. Chu ama lawng mihaiin an tuor a phal nawh. Ama thu awi nawna leiin a lo thi khawma lawng mihai himna ding a ngaituo hi dit a um bek bek a nih, Jona chanchin hi. Chuong ang lungril chu ei put thei dim ti hi ei ngaituo nuom a um. Chun a pathumna chun keima lei a nih a ti nawk a, keima leiin hi thlipui nasa tak hi a hrang a nih a ti nawk a nih. Hi ṭawngbau hi dit um ei ti em em. Sungkuo khawm ni sien la, ei kohran senghai khawm ni sien la, keima lei a nih ei ti thei dim, ei kohran hrat nawna, ei kohran sietna po po hi keima lei a nih ei ti thei dim? Mani keima lei a nih ti thei a, mani inhmu fel thei dingin vawizan hun hin ei inbuotsai ka nuom a nih. Le palina chun nanga in pa iengtizie am a na, tho la i Pathien ko rawh ti hi. Hi thucha ropui tak el hi lawng hotu chun Jona kuoma a hril a nih ti chu ei hriet a. Bible chang danga chun tulai thil umzie in hriet lei le in hai ta dingin in na inthawkin ṭhanghar a hun ta tak zet a nih ti Bible changa chun, Rom zieka chun a mi lo tarlang pek a. Chuleiin chun vawizan hun hin ei inlusukna, ei inna hi kawng hran hran um a tih. Ei inlusukna le ei innahai inthawkin ṭhanghar ei tiu a. Chuleiin chun aw, nang in pa tho la, i Pathien ko rawh ti hi vawizan hun hin ngaituo zing ei ta, ei Pathien chu ko zing ei tiu. Lalpan a thu thienghlim ropui tak el hlawmte ei zuk hril chu ei renga chana Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.